Colegio Santo Domingo presenta Juntos con Domingo de Guzmán y el perro Mingo. Mingo, hoy te propongo que a cada una de las personas que viven contigo le digas algo positivo. ¿Cómo es eso? Para que lo entiendas, te voy a decir algo a ti. A ver, dime. Mingo, tú eres un perro muy solidario. Estás siempre presente cuando te necesitan. ¡Ah! Y tú, Santo Domingo, siempre te preocupas por nosotros. Niños y niñas, hoy díganle algo amable a quienes viven con ustedes. Así la vida es más feliz. Y este fue el consejo de hoy de Domingo de Guzmán y el perro Mingo. ¡Hasta la próxima!